Buenos días, mi gente. El día de hoy llegamos a Carolina del Sur y nos tocó esperar ya que no había carga disponible para nosotros, por lo cual nos estacionamos atrás de una plaza la cual tenía el Planet Fitness, y pues como ya es costumbre llegamos a meterle un ratito los fierros para no estar tan pasaditos de tacos. Después de ahí sí nos fuimos a buscar qué comer, qué almorzar. Por suerte encontramos un restaurante mexicano. La verdad no fue de mi total agrado, le doy un 6 de 10, pero ahí está, eso fue lo que yo me ordené. El restaurante se llama Monterrey Mexican Restaurant y pues aquí seguimos esperando carga. Saludos y